Асценаҿы Урыстәыла амилаҭтә гвардиа архәҭақәа рсимфониатә оркестр. Арольқәа нарыгӡоит Аԥснытәи аоператә шәаҳәаҩцәа Нана Черкезиаԥҳа, Алхас Ферзба, Саид Гәыбеич, Альдона Цгәуаԥҳа. Иара убасгьы ааԥхьара рыҭан Урыстәылатәи аоператә шәаҳәаҩцәа. Ахҭыс мҩаԥысуеит Париж аимак аиҿакааҩ иҩызара ауаа реизыҟазаашьақәа аха зегь раԥхьаӡа иргыланы ақәыргыламҭа иаанарԥшуеит абзиабара. Рудольфи Мими рроль хадақәа нарыгӡоит Аԥснытәи аоператә шәаҳәаҩы асопрано Нана Черкезиаԥҳаи Урыстәылатәи аоператә шәаҳәаҩы атенор Александр Мурашови. Ҩыџьа зыԥсҭазаара еилазҵарц зҭахыз ауаа рыбзиабара зынаӡамхеит. Мими лчымазара абааԥс иахҟьаны лыԥсҭазаара далҵуеит. Аопера ԥшь-партиак рыла ишьақәгылан, ахәаԥшцәа даара зҿлымҳара рзацын, еиҳаракгьы ирцәыхьанҭахаз аҵыхәтәа акәхеит. Алашара абжьы, актиорцәа рыхәмаршьа уҳәа ҟазарыла иахьеиҿкааз ибзоураны, ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аопера ахәаԥшцәа иианагеит ахҭыс анымҩаԥысуаз 1930-тәи ашықәсқәа рахь. Сегодня впервые присутствую на таком мероприятии, очень приятно. Действительно, я думаю, что это имеет такую большую значимость для маленькой Республики Абхазии. Очень красиво всё организовано. Мне понравилось. Я думаю, что я здесь первый, но не последний раз. Есышықәсатәи апроект Гранд Опера Гала аиҿкаараҿы Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхахьчареи аминистрра ацхыраара анаҭоит. Саид Габечиа ари апроект аиҿкааҩ, иара артист, ҟазара аганахьала имоу адагьы, иара даара ари апроект дазааԥсахьеит. Убри аҟнытә, раԥхьаӡа имҩаԥаҳгеит аԥсуа театр аҿы, усҟан рҽаладырхәит зынӡа иқәыԥшыз артистцәа. Аха иахьа аамҭа иаҳнарбеит, хәышықәса анца ашьҭахь, дара артистцәа рҟазара ишацырҵо еиԥшгьы, иара апроектгьы амҽхак ҭбаахьеит. Италиатәи акомпозитор Џьакомо Пуччини иопера Богема адунеи аҿы еицырдыруеит. Иара Аԥсны ақәыргылара експериментк иаҩызоуп, аамҭа кьаҿк иалагӡаны иуадаҩу, аха убри аан аинтерес ду зҵоу аматериал ақәыргылара ус имариамызт, лҳәоит аопереи абалети Красноиарсктәи ртеатр арежиссиор, ақәыргылаҩ Мариа Тихонова. Сынтәа хәышықәсоуп апроект Гранд Опера Гала еиҿыркаауеижьҭеи. Уи аиҿкааҩ Саид Гобечиа сынтәа иӡбеит аԥсахрақәа алигаларц, аоператә концерт мацара акәымкәа, аоператә қәыргыламҭа рыдигалеит ахәаԥшцәа. Я очень счастлив, что с таким успехом прошёл спектакль. Я очень благодарен всем, кто был со мной рядом. Я очень благодарен солистам, я очень благодарен театру, я очень благодарен спонсорам, которые меня поддержали. Спасибо огромное. Это колоссальный труд, и я счастлив, что мы смогли это осуществить, потому что опера очень редкое явление в Абхазии, потому что в этом заключена большая сила и энергия. Аопера ахы инаркны аҵыхәанӡа актиорцәа инарыгӡон аиталиатә бызшәала, атитрқәа урысшәала еиҭаган. Италиан бызшәала ашәаҳәара даара иманшәалоуп, избан акәзар, ари ҳара ҳзанааҭуп, убри аҟнытә иаҳа иаҳзымариан. Насгьы иара абри аопера Богема Пуччини иҩымҭа ауаҩы иаҳа изааигәоуп. Ари аверистцәа ирыҩуаз 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазтәи аопероуп. Убри аҟнытә ара иаҳа ацәаныррақәа уҳәа убыс егьырҭгьы зегьы абри ауаа ирзааигәоу ыҟоуп, убри аҟнытә ахәаԥшҩы изынгьы иаҳа игәынкылараз изыманшәалоуп. Ари ароль зныкымкәа исҳәахьеит сара Урыстәыла, убри аҟнытә иаҳа исзымариан. Апроект есышықәса афинанс цхыраара анаҭоит амобилтә еимадара Аҟәафон. Аимадара Аҟәафон есымша иазыхиоуп акультуратә, аҟазаратә апроектқәа ацхыраара рыҭара. Насгьы ҳара агәра ганы ҳауп, уахатәи аконцерт ҳара ҳахәаԥшцәа ргәаҿи рхаҿи иаанхоит ҳәа. Ақәыргыламҭа аҭоурых здыруаз рзы иҳәатәуп аԥсахрақәа шалагало. Еицырдыруа аопера Богема раԥхьаӡа акәны Туринтәи ахәаԥшцәа идырбан 1896 шықәсазы. Иара иахьа уажәраанӡа актуалреи аинтереси рзаҵоуп адунеи зегь аҿы. Еицырдыруа италиатәи акомпозитор Џьакомо Пуччини иопера Богема Аԥснытәи ахәаԥшцәа иахьа рыблала ирбартә алшара роуит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.